Паян правительствӑра республикӑн 2014-мӗш ҫулхи, планпа пӑхнӑ 2015-мӗш тата 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне ырларӗҫ. Министрсем ӑҫта тата мӗн чухлӗ укҫа ямаллине палӑртрӗҫ. Ларура пурӗ 25 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн 2014-мӗш ҫулхи планпа пӑхнӑ 2015-мӗш тата 2016-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне уйрӑмах тимлӗ тишкерчӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, бюджетӑн тупӑш пайӗ 2014-мӗш ҫулта 31 миллиард ытла тенкӗ, тӑкаксен пайӗ 35 миллиарда яхӑн пулмалла. Ҫапла майпа дефицит 3 миллиард та 16 миллион тенкӗпе танлашӗ. 2015-мӗш ҫулта бюджетӑн тупӑш пайӗ ҫиччӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент, 2016-мӗш ҫулта улттӑ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент ӳсӗ. Федераци бюджетӗнчен те республикӑна хушма пулӑшу ҫитмелле. Укҫа ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме, ял хуҫалӑхне, общество инфратытӑмне аталантарма, строительствӑна вӑй пама, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсама, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве пулӑшма кайӗ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май памасть текенсем те пулчӗҫ. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн станцийӗ Чӑваш Ен бюджетӗнчен ҫитес ҫул 500 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрасса кӗтнӗ. Анчах кирлинчен 74 процентне ҫеҫ, 405 миллион тенкӗ илӗҫ вӗсем. Уйӑрнӑ укҫапа тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме май ҫук иккен. Михаил Ноздряков бюджет укҫипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине, хӑш-пӗр чухне перекетлӗрех пулмаллине каларӗ. Миҫе тенкӗ уйӑрмаллине ятарлӑ органсем пӑхса тухнине, вӗсем ырланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑну тунине палӑртрӗ. Ку енӗпе Тутарстан, Чӗмпӗр тата Пенза облаҫӗсенче те йывӑрлӑх пуррине асӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермеллине каларӗ. Ҫавӑнпа та кирлӗ пулсан саккун проектне тӗплӗнрех тепӗр хут пӑхса тухма сӗнчӗ. Документ октябрӗн пиллӗкмӗшӗччен хатӗр пулмаллине асӑрхаттарчӗ. Ларура Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проектне те ырларӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн фонд бюджечӗн тупӑш пайӗ 2014-мӗш ҫулта 10 миллиард та 1 миллион тенкӗ пулӗ. Тепӗр ҫултан 5 миллион тенкӗ ӳсӗ. 2016-мӗш ҫулта 11 миллиард та 3 миллион тенкӗпе танлашӗ. Олеся Русаков, Николай Яковлев, Республика.